Acholi pe dong oneno, Acholi kacel ki jo ducu ma winyo leb Luo pe dong oneno lok ma nen abitittiwu kombeddi dong weng tye ka cobbe kore ki kore. Kombeddi dong weng tye ka cobbe yore ki yore. An awaco atir ka maleng ni, Ka i lok ka cente, wutim boc me wod pa ryemo, wubingolo nyig mane tungcel myeko, lok oko ki cente. Wutim i lok ka cente cato wa nyig mane tungcel. Wutim pi lok ka cente, cente mere me karatac-ci, wutim wubicato latinne dok wubityero wa bot jok. Wutim wubicato latinne kac wubigamo cente-o. Ka ka ma cente tye iye wutim wubicato ko kor dakone, kor girlfriend-ne, onyo latinne ma en onywalo i kome, wutim caro i lok ka cente. Pe dong wuneno gin atye cobbe? Lawor tim boss me wod pa ryemo obino tyero lok atir ni en tye spokesperson pa Otema Wany, ni en itye lalok pa Otema Wany dok en itye ngat ma dong obibedo ka defending Otema Wany wod pa Ojoka Wany i social media kacel ki platform mukene calo YouTube. Pe dong wuneno? Lok ka cente, wutim timo gin mo keken. An awaco ni teke in itye ki cente ma iyubo mere maber, mi mere ciling bot otim, ibibako ngwiny cet otim matek. Tek ngat mo keken ma tye ki cente, omi mere bot otim, obikaco ngwiny cet pa otim ki bol loko marac adada. Obikaco ngwiny cet pa otim bot wod pa ryemo ki bol marac adada. Pien wutim ka ma cente tye iye, wutim dugu rac loyo malaya. Wutim dugu rac loyo malaya ma catte. Wutim ka ma cente tye iye, lokke dok timo gin mo keken. Romo wa neko minne kikome, romo neko wa latinne kikome, dok romo ngolo nyig mane tungcel, miyo ka i lok ka cente. Tim Bosmic wod pa Ryemo i lok ka cente. En oweko wa yam miko ducu ka ibedo ki otim teko otim ongeyo ni in itye ki cente. Eh, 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 pa ma, eh, eh, pa ma, omera, ah, ah, bal pe, bal pe, bal pe, bal pe, lok dong pe, lok dong pe latin ama, lok dong pe latin ama. Lwongi ni latin pa ma keken. Ka pud oniang ni itye ki cente, gaki i ngeti iditte calo ngwec cet. Ento teke in ipe ki cente, in larem otim ko. Teke pe ki cente, lokke i komi calo pe ngeyi wa yam, calo pe oneni. Ka otim ma tye wa ki monne, mon aryo, poko ka oniang ni dako mo doki, eh, dako mo tye ki cente, onyo malaya mo dok ocito okwalo laco mo ko matek ki i Juba onyo ki i South Sudan onyo ki kwene, odugu. tye in location, tye ki cente, wilo beer, twero wilo mucomo, otim bedo ki kwo mayot, otim poko, po weko monne okong doko i ot. Nongo jo mukene aye dok tye ka tic i kom monne, nongo opoko bot dako ma tye ki cente, opoko bot dako ca ma nongo dong pud dong tye ka pite ki mucomo nyo cagwok ki tong gweno, timme eno. Ci iye adada ni in lakit dano enoni itwero genone ki leadership position, itwero genone with political position, itwero genone with any kind of leadership kit me bedo lating aduku pa Rwot nyo LC1. Genne dano ma cato wa lutinone i lok ka cente, dano ma ye ngwiny cette ki kaco ki bol marac adada, dano ma ye laco lawote. Laco lawote kaco ngwiny cete o ki bol marac adada pi lok ka cente. In i dano ma genne. In i dano ma itwero following. En oweko awaco jwi ni jo ma gin gi following otim boss me wod pa ryemo gin pe gingeyo boss me gutim wod pa ryemo. Ento ka calo wan ego ma wan angeyo boss me gutim wod pa ryemo o maber ni aa pe myero wabibalo wa cawa mo ni me lubo kore nyo me winyo lokke. Wabinyo mere waneno ni Lababa, lapoya, laming, ngat ma konye peke, dok ngat ma anyimme pe. See, en oweko an awaco ni jo ma following wod pa ryemo nongo jone tye primitive onyo uninformed people, lucaro maming ma wigi pe tiyo, ma nongo bene pe wa ki ryeko anywali. Ento ka lacaro ma tye ki ryeko anywali-ne pe lubo kor, pe lubo kor tim boss me wod pa ryemo, dok bene pe keto cwinye i lokke, dok bene pe cito. En oweko wutim ka gicito awinyo lokke, nongo ca gwok jo mukene ocito me wek ginyer. Giwaco, Oo, lababa-ni tin tero ka boko lok. Cit ka nenone ababane pi lokke mo ma kelo sense peke. Kong lok mukene keken ma loko kong keken kit kono ni social media eni. Ah! Me bino muku ka boro kita gine pa mon nen kede tajama makwar. Eni mono kit gin ma omyero in ibed ka lokone ka wii nongo tye ko maleng ma nongo bal mo pe i wii onyo remo mo pe otono i angitti onyo bal mo pe tye onyo cilo mo pe i adammi pe ibibedo ka loko lok caro enoni. Ento lok ma inongo ni latin me mwaka abicel nyo aboro ca gwoko loki, ento inongo ni otim me mwaka 45 nongo en aye tye lokone ki lwa nongo ni tur i tike wa ki i wiye. Pud bedo ka loko lok caro caro lok me miyo lok me tino. Eni nongo ki dane kong kinywalo nining? Nongo lakit dano eni kinywalo nining? I ada, otim me waco atir ni en tye spokesperson pa Otema. En aye dong ebibedo ka defending Otema gin ki to dwong i social media. En otim wiye wi loko pi lok ducu maraco ma en oloko i kom Otemagi kacel ki to dwonggi ni wiye wi lowe. Otim Bosmic wiye orye wi loko ni in kun ni ni mama in iwaco atir ma bene tye recorded tye documented ma iwaco atir ni in ibuto ki dako pa otema ko kwici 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 lamwaka Catherine iwaco ko atir i yamo ma watye wa ki evidence ne. Keto ko bene i YouTube-pi kun dok iwaco atir iwaco ni otema tye ka gwoko lutinoni aryo. Iwaco atir ba ni i kin lutino ma otema tye ka gwokone ki Catherine lamwaka-ni lutino aryo megi. Dok iwaco atir ni in aye ibalo wi lamin otema ki i gang kwan. Lamin otema ma onongo kwano wa i China tuk ki dege ka igamo. Ibange ki raa i kit gum, iti i kome kwici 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 kwici, ka dok iyac woko bene. Iwaco lok eno maraco-ni weng, man in itamo ni en jo macalo en otemagi ma iloko marac i komgi-ni, gitye i kori, gitye i biti. Man in mere kombeddi idwogo rec ba kitye ka biti ki lanyatta ka awaco ni lanyatta nongo tidi gil nyo cam rec ma kiketo i wi lak goli rec dong bino kwica tai tai laro cam ni wek ecut ni kwak ci cuto goli iye kwak ci kiyuto ayuta kibayo abaya koni dong niang nongo dong kitye ka bole moo mo malyet ki mutungulu wang kunu ka koni nongo kibionyo nyanya i kome. Ineno? Man in kit aye luming niang kwede. An awaco ni laming niang nongo tye dong i mac kacel. Niang nongo dong tye i kom nyig peko kikome. Ka pud pe i kom peko kikome muromo, pe niang. In ibedo spokesperson pa laneko. In ibedo spokesperson pa obibi ma omwonyo lutino acholi opolle weng opiko ki iye. Ma oneko lutino acholi madwong ata. Kome dong bore ni en lalonyo. Lonyone dong giri inongo giri ni wok ki ineko lutino acholi. Gweng ma iruko i gwoki inongo niwok ki i neko lutino Acholi. En dong otim dong Bosmic cito dong ka bedo spokesperson pa ngat ma oneko lutino Acholi ko ducu ma dwong ata i mony wa ki i position madongo i gamente. Ka dong bino ka kwere kede ci dong in Bosmic otim in dong iwaco ni in aye dong itye spokesperson pa Otema Awany. Wan macalo Acholi wabineni nining? Wan macalo Acholi ma Otema Awany oneko danowa, oneko wadiwa, oneko danowa macok, wabineno in nining in macalo Bosmic otim wod pa Ryemo? Ibiniang, ibiniang. Ibiniang ni loko teri ma tye ni iloko ngwinyi bot NRM diki nongo iloko ngwinyi bot People Power diki maco nongo iloko ngwinyi bot UPC diki maco nongo dok iloko ngwinyi bot FDC itye malaya me politics. Political prostitute en aye boss mego tim. Malaya loko ngwinye kaca loko ngwinye kaca loko ngwinye kaca. So wun ma tye mere ludito. Wi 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 political leaders ki nga nga gini wukac ngwiny cet pa otim moko ki bol muromo. Wukac ngwiny cete ko matek ki bol wek oniang ni nongo cente pe yot. Dok ngat a maro jami me nono tutwal, jami me nono onino mo wang muneke. Lacam malac, cam aye obineko. Lacam malac camo kobo. Man en aye otim Bosmic wod pa Ryemo eno. Ti meno. Co wod pa ryemo ibiniang cocok-ki, ibinongo anyim, dok anyim ma ibinongo-ni pe dong bor ya otim bocmic, anyim ma ibinongo-ni pe dong ibinongo bor cocok-ki, in ibinongo anyim mogo wek inge ni cato dano rac, wek inge ni loko ngwinyi kaca tung kaca tung kaca rac. Dano tye ka leki mot. Dano tye ka legi mot ki tero goli ki nyim ma pe ingeyo, pe ingeyo dok bene pe obiwocci. Goli ma kitero ki nyim, kiketo cam kiduro lanyata i lebe, goli maber ma gitye ki nyige mabit muromo ki cammi malac-ci kibiyuti ki kwo. Ibiniang boss mego otim wod pa ryemo eno iyaro ngwinyi tutwal ni in dong ingeyo cam me nono calo in winyo ingeyo loko ngwinyi kaca loko ngwinyi kaca wod pa ryemo ibinongo anyim wod pa ryemo ibinongo anyim ber ne tye ni ngat mo keken ma Daniel Soka cwinye ocwer i kome will never walk free ngat mo keken ma an akeco i kome wa yam will never walk free and will never walk free.